Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗрулмие чыс та мухтав. Паян ӑна халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсенче те иккӗмӗш ҫӑкӑра халалланӑ уроксем иртрӗҫ. Аш-какай туса илессипе кӑтартусем лайӑхланнӑ. Кӑҫал та Шупашкар районӗнче пурӑнакансем ял хуҫалӑхне аталантарма тӗллев лартнӑ. Эх, мӗнле хӗрарӑм! Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне пуҫарнӑ конкурс ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Ҫӗрулмин сорчӗсемпе паллашма та, унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутанса пӑхма та, вӑрлӑх туянма та пулать. Ватӑсене, сусӑрсене иккӗмӗш ҫӑкӑра килех леҫсе параҫҫӗ. Шупашкарта саккӑрмӗш хут ҫӗрулми куравӗ уҫӑлчӗ. Вӑл «Контур» суту-илӳ центрӗнче ӗҫлет. Мӗнле кӑна ҫӗрулми сорчӗ ҫук кунта: Инноватор, Адриата, Романа, Розара, Пикассо, Белая роза. Пӗрисем лайӑх упранаҫҫӗ, теприсем хӑвӑрт пулаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче селекционерсем 50 ытла сорт кӑларнӑ. Ку ҫӗрулмие тӗслӗхрен путене ҫӑмартипе танлаштарма пулать. Ӑна хунавран лабораторире, унтан теплицӑра ҫитӗнтернӗ. Ӗҫӗ кӑткӑс, ҫавӑнпа пӗр ҫӗрулмийӗ 10 тенкӗ тӑрать. Чипсие те пур ҫӗрулми сортӗнчен хатӗрлеме пулмасть иккен, ҫавӑнпа селекционерсем ятарласа сивве чӑтӑмлӑ вӑрлӑх шухӑшласа кӑларнӑ. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем ҫеҫ мар, удобренисемпе эмелсем сӗнекенсем те, ҫимӗҫе упрамалли хатӗрсем сутакансем те пуҫтарӑннӑ. Шӑпах кунта фермерсем тӗл пулса пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллашаҫҫӗ. Сумлӑ курава Раҫҫейӗн 20 ытла регионӗнчен 60 ытла экспозици тӑратнӑ. Ҫӗрулми уявӗ питӗ вӑйлӑ иртет, питӗ вӑйлӑ пулӑм. Пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче 22 Раҫҫей Федераци регионӗнчен килнӗ. Ҫак икӗ-виҫӗ кун хушшинче ученӑйсем наукӑпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ тӗслӗ кӑткӑс ыйтусене сӳтсе явса ҫӗнӗ сортсем кӑларасси пирки халӑха лайӑхрах, тутлӑрах ҫӗрулми, ҫӗрулминчен тӑвакан тӗрлӗ тӗслӗ апат-ҫимӗҫе ҫитересси пирки калаҫу пулать. Контур суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хучӗ сӑпса вӗлли пекех кӗрлет. Кунта халӑх вӑрлӑх сутнӑ ҫӗртен татӑлма пӗлмест. Иккӗмӗш ҫӑкӑра черет тӑрса илет. Миххи-миххипе туянакансем те сахал мар. Куславкка районӗнчи Александр Семенов курав уҫӑласса ҫулталӑк кӗтрӗм тет. Тӑрӑшатпӑр кашни ҫулах ҫӗнӗ сорт лартма. Мӗншӗн тесен ҫӗрулми лайӑх пулать улӑштарса тӑрсан. Малтан пӗҫерсе пӑхатпӑр, хӑшӗ тутлӑрах. Тутлӑрах пулсан лартатпӑр, килӗшмесен ҫук. Тутлӑ та кӗрпеклӗ ҫӗрулмие контур суту-илӳ центрӗнче пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен туянма пулать. Хуҫалӑхсем ҫак кунсенче тупӑшлӑ ҫыхӑнусем ҫирӗплетме тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр, сӑмах май, ҫӗрулми форумӗнче миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх килӗшӳ тунӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Шупашкарти ача сачӗсемпе шкулсенче те паян ҫӗрулми кунӗ иртрӗ. Вӗсем вӗрентекенсемпе пӗрле ҫак ҫимӗҫе ҫитӗнтерме, унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме вӗренчӗҫ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ еннелле ишме пултараҫҫӗ. Хытӑрах пус, Давид краскине, краски ҫине хытӑрах пус. Маттур, ай маттур. Шупашкарти 113-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ӗҫ профессийӗсем ҫинчен кӗнекерен ҫеҫ мар, ӑсталӑх курӑкӗсенчен те пӗлме юратаҫҫӗ. Паян вӗсем агроном вӑрттӑнлӑхӗсене тата тутлӑ ҫӗрулмие мӗнле ҫитӗнтермелли пирки пӗлесшӗн пулчӗҫ. Кулинари класне ҫӳрекенсем амӑшӗсене пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне парне туса тӗлӗнтерме те тӑрӑшрӗҫ. Манӑн ачасем питӗ юратаҫҫӗ этот ҫӗрулми. Ҫавӑн пек мастер-классене килсех тӑрасчӗ. Ҫӗр улмине этот шуратма пулӑшаҫҫӗ, искелсе параҫҫӗ. Яшка пӗҫерме питӗ юрататпӑр пӗр-пӗрле ачасемпе. Манӑн кӗҫӗн хӗрачи вӑл мӗнле калас, свежийлах ҫиме хатӗр. Шупашкарти 44-мӗш гимназире вӗренекенсене те кичем пулмарӗ. Вӗсен ҫӗр улмин тӑван ҫӗршывӗ, ку ҫимӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхӗ, пуянлӑхӗ ҫинчен каласа панине тимлӗ итлерӗҫ. Пирӗн ҫӗршывра ҫӗрулми питӗ анлӑ сарӑлнӑ, анчах та ӑна 19-мӗш ӗмӗрччен нимӗнле те усӑ курман. Чечек вырӑнне лартнӑ, анчах ҫимен те. 19-мӗш ӗмӗр хыҫҫӑн ӑна ҫынсем питӗ усӑллӑ пулнине пӗлнӗ те ҫавӑнпа та ҫиме апат вырӑнне усӑ курма пуҫланӑ. Шкулта та ҫӗрулмирен катлет, нимӗр тата ытти апат пӗҫерчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри малаш. Малашлӑхра повар профессине суйлама та шутлать. Ачасем тӗслӗхрен вырӑс чӗлхи урокӗнче ҫӗрулмине халалласа диктант ҫыраҫҫӗ. Биологи урокӗнче ачасем ҫӗрулмине тарӑнрах пӗлес тесессӗн тӗрлӗ опытсем лартаҫҫӗ, тӗрлӗ унӑн структурине тӗрлӗ енлӗ пӑхаҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫӗрулмине халалласа спортзалта ачасем тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев, Республика. Кӑларӑм вӗҫӗнче эпир ку тема патне тепӗр хутчен таврӑнӑпӑр. Шупашкар районӗн пӗлтӗрхи ӗҫ кӑтартӑвӗсем лайӑх, малашне те аталанса пыма майсем пур, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитетӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май. Канашлу пуҫланиччен республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар район депутачӗсен пухӑвӗн ертӳҫипе Андрей Николаевпа, район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Георгий Егоровпа тӗл пулчӗ. Унта вӗсем бизнес аталанӑвӗ, ял хуҫалӑх малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Шупашкар районӗ географи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ вырнаҫнине пула инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр инвесторсем района 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ хывнӑ. Ҫавна май 440 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туса пама май пулнӑ. Шупашкар районӗнчи ял хуҫалӑха аталантарма 700 миллион тенке яхӑн укҫа хывнӑ. Виҫӗ фермер хуҫалӑхӗ каялла тавӑрса памалла мар субсидисемпе усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле вӗсем 3 миллион та 300 пин тенкӗ илме пултарнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем пӗлтӗр нихҫанхинчен нумай аш-какай, 55 пине 440 тонна туса илнӗ. Усӑ курман ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме палӑртнӑ. 40 800 квадрат метр ҫурта хута янӑ. 102% пӗлтӗрхи вырнаҫтарсан 102% выполнять пулнӑ. Кӑҫалхи ҫул тоже пирӗн обязательствӑсем пысӑк, 40 500 квадрат метр пулмалла. Ну, тӑрӑшатпӑр, ҫавна выполнять тӑрӑшатпӑр. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва куҫран вӗҫертмеҫҫӗ муниципалитетра. Инвестици проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнӑ май ҫынсене 440 ӗҫ вырӑнӗ хатӗрленӗ. Шупашкар районӗн бюджет кӑтартӑвӗ республикӑри ытти районсемпе танлаштарсан питӗ лайӑх. Енчен те вӗсем 2014-мӗш ҫулта виҫҫӗмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, 2015-мӗш ҫулта иккӗмӗшне тухнӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Конвертпа ӗҫ укҫи илекенсем пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ канашлура. Саккуна пӑсакан хуҫасене явап тыттармалла. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ҫынсемпе ытларах тӗл пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Муркаш районӗнче. Унта вӑл нумай енлӗ пулӑшу паракан центра ҫитсе курма, район администрацийӗнчи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме тата 2016 ҫулхи тӗллевсене уҫӑмлатма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Муркашри ҫамрӑксен парламенчӗпе те тӗл пулать. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра. Паян Пӗтӗм тӗнчери ҫыравҫӑсен кунӗ. Чӑваш кӗнеки издательстви черетлӗ конкурс ирттерет. Чӑваш кӗнеки пултаруллӑ ҫамрӑксем ятлӑ вӑл. Унта Раҫҫейри ултӑ ҫултан 17 ҫулчченхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал конкурс виҫӗ номинаципе иртӗ. Пӗрремӗшӗ – чӑваш кӗнеке издательстви пирки калав ҫырмалла. Вӗренекенӗн килӗшнӗ кӗнеки пирки пултарулӑх ӗҫӗ хатӗрлемелле. Иккӗмӗш номинаци – кӗнекери кӑсӑклӑ эпизод темӑпа чи лайӑх ӳкерчӗк. Ӳкерчӗкӗн сюжетлӑ пулмалла. Тӗп герой портречӗ кӑна ҫителӗксӗр. Кӗнекерен копи тума юрамасть. Виҫҫӗмӗш номинаци – ача аллипе хатӗрленӗ кӗнеке. Произведение вӗренекенӗн хӑйӗн ҫырмалла, ӳкерчӗксемпе илемлетмелле. Анчах та компьютер графикипе усӑ курма юрамасть. Фломастерпа, тӗслӗ кӑранташсемпе, картонпа усӑ курмалла. Ҫуркуннехи чи ҫепӗҫ уяв ҫывхарать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче йӑлана кӗнӗ «Эх, мӗнле хӗрарӑм» пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Хӗрарӑм чи малтан анне тата кил ӑшшине упракан. Вӑл яланах пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пырать, йывӑрлӑхра ӑнланать, тӗрӗс сӗнӳ парса вӗрентсе пырать. Ҫакӑн валли вӑхӑт та, вӑй-хал та тупма май пуррине кӑтартас тӗллевпе хӗрарӑмсен канашӗ саккӑрмӗш ҫул пултарулӑх конкурсӗ ирттерет. Спасибо, Господи, за милость на свете женщина быть. Хоть эта участь не из легких, детей родить, семью хранить. Экономист. Воспитатель, вӗрентекен е инженер. Конкурса ҫичӗ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашни чиперкке хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрма тӑрӑшать. Анчах пурне те хастарлӑх тата малалла талпӑнма пӗлни пӗрлештерет. Хӑйсемпе паллаштарма хӗрарӑмсем презентаци тата пултарулӑх номерӗ хатӗрленӗ. Пӗрисем сценка лартса, теприсем юрӑ юрласа е ташӑ ташласа куракансене тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫак номерта эпир хамӑн пӗр кунхи пурнӑҫа палӑртрӑмӑр. Чӑнах та ҫак пӗтӗм пулӑм пулса иртнӗ тенипе пӗрех. Хамӑн тантӑшсене пӗрле ӗҫлекенсем питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Ҫак йывӑр самантлӑхра хӑварманшӑн, мана пулӑшса пынӑшӑн, вӗсем хавхалантарса пынипе кӑна ӗнтӗ ҫакӑнта ҫитрӗм. Тӑванӗсемпе юлташӗсемшӗн вӗсем, паллах, чи илемлисем тата аслисем. Ҫавӑнпа та мӑшӑрӗсемпе ачисем, ӗҫтешӗсем сцена ҫинче те пулӑшма хатӗр. Тӗп парнене «Эх, мӗнле хӗрарӑм» ята 62-мӗш шкулта ӗҫлекен Наталия Юдина тивӗҫрӗ. Конкурс кашнишӗнех чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Халӗ ҫӗрулми куравӗнчи экспозиципе паллашма сӗнетӗп. Малалла вара Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗнчи динозаврсен тӗнчи курава ҫитсе курма пултаратӑр. Вӑл ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ӗҫлет. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗрулми, тырӑ, нумай ӳсекен курӑк, пӑрҫа, горчица вӑрлӑхӗсене куравра Санары агрофирма павильонӗнче туянма пулать. Вӑрлӑха наука шайӗнче селекципе ӗҫлекен предприятисенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Санары агрофирма ӑна ӗрчетсе ытти хуҫалӑхсене сутать. 2001 ҫултанпа ӗҫлет вӑл. Ҫак тапхӑрта ял хуҫалӑх предприятийӗсен хушшинче ят-сум ҫӗнсе илнӗ ӗнтӗ. Хамӑр регионти фермерсемпе хуҫалӑхсем те Мари Республикинчен те, Мускавпа Чулхуларан, Ленинград облаҫӗнчен те килсе туянаҫҫӗ. Эпир кашни ҫулах тунӑ семинар совещанисем республикӑра. Тӳремӗн акассипе те пӗлтӗр ирттернӗ-ҫке ӗнтӗ. Унта каласа кӑтартатпӑр, ҫавӑн пек кӑтартатпӑр. Мӗнле сорт лайӑх пулать калӑпӑр, хамӑр мӗнле сортсемпе ӗҫлетпӗр. Тухӑҫлӑ тупӑш илетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр, что ытти хуҫалӑхсен те пирӗн пек ӗҫлесен тупӑш илме пулать тесе. Ҫакна Санары агрофирма кӑтартӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ 2002 ҫулта 22 центнер пулнӑ. Вунӑ ҫулта кӑтартӑва икӗ хут ӳстернӗ. Ҫӗрулми 55 центнертан виҫҫӗре ҫитнӗ. Халӑх ыйтать, ку мӗнле тутлӑ-и, лайӑх упранать-и вӑл, лайӑх пулать-и, миҫе кунта пулать вӑл. Кашни ҫулах лайӑх пулакан сортсене илсе килетпӗр. Сӑмахран, пӗлтӗр илсе килтӗмӗр нимӗҫ сорчӗсене, Белороза, Ред Соня, ҫавӑн пекех Гала. Вӗсене лайӑх туянаҫҫӗ и паян та выставкӑра сисӗнет, чӑнах та халӑх вӗсемпе питӗ кӑсӑкланать. Вӗсене пурне те тутине, калчаланса кайманнине, пысӑк тухӑҫлӑ тата хӑвӑрт пулса ҫитнине кура суйласа илнӗ. Ред Соня акӑ симӗслентерсе вырттарсан 55-60 кунта ҫимӗҫ кӳрет. Вӑрлӑх илес тесен ҫӗрулми кураврах килӗшӳ тума пулать. Тырра тӳрех имҫамлантарса сутма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхӑн техника ҫителӗклӗ. Вӑрлӑха кӳрсе пама та хатӗр. Ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн тӗнче 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла пулса кайнӑ. Аваллӑхран паянхи кунччен ҫӗр ҫинче пурнӑҫ мӗнле аталаннипе Питӗртен килнӗ курав паллаштарать те. Куравра ӗлӗкхи чӗрчунсен 30 ытла кӗлетки. Пӑрлӑх тапхӑрӗнче пурӑннӑ улӑпла пысӑк чӗрчунсем хускалаҫҫӗ, тӗрлӗ сасӑсем кӑлараҫҫӗ. Кашни чӗрчуна ятарлӑ датчикпа тивӗҫтернӗ. Ҫывӑха пырсан вӗсем тӳрех хӑрлатма тытӑнаҫҫӗ. Хӳрисемпе вылятаҫҫӗ, халь-халь вырӑнтан тапранас пек. Калӑпӑшӗпе те, сӑнӗпе те чӑннинчен уйрӑлса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Трицератопс, тиранозавр, диплодок, газозаврпа ахилобатор пӗр-пӗринчен мӗнле уйрӑлса тӑнине пӗлтерӗҫ. Кунта пӗчӗккисем те, аслисем те чылай ҫӗннине пӗлӗҫ. Динозавр чӗппи те акӑ килекенсем умӗнчех ҫӑмартаран тухать. Паллӑ мультфильмсенчи геройсем те вӑхӑтлӑха кунта пуҫтарӑннӑ. Ӑвӑсран ӑсталанӑ пуканесемпе юнашар шоу-бизнесри паллӑ ҫынсен кӗлеткисем вырнаҫнӑ. Сӑмах май, пысӑк пахалӑхлӑ ҫын кӗлеткине ӑвӑсран ӑсталама вӑтамран тӑватӑ уйӑх кирлӗ. Кашни экспоната вӗсем кунта алӑ ытла тытса пӑхма, юнашар тӑрса сӑн ӳкерӗнме юрать. Ҫавӑн пекех кӑмӑла хӑпартма кулӑш пӳлӗмӗ ӗҫлет. Куравӑн тепӗр пайӗ – спирт ӑшӗнчи экспонатсем. Кунсткамерӑра аталанса ҫитмен ачасен кӗлеткисене вырнаҫтарнӑ. Эрех-сӑра тата пирус сиенӗ куҫ умӗнче.